Tänases Live Estonia episoodis tutvume maaga, mis viis UNESCO kultuuripärandi nimekirja Shashlyki. See maa on Armeenia. Janna Shahbazyan sündis Armeenia pealinnas Jerevanis. Pärast keskkooli lõpetamist tuli ta Eestisse. Teiseks koduks on Janna jaoks tudengilinn Tartu, samas pole ta kunagi kaotanud sidet oma sünnimaaga. Kui Leninakaanis toimus maavärin, ostis ta pikalt mõtlemata lennukipileti ja liitus vabatahtlike päästemissiooniga. Janna põhierialaks on matemaatika ja füüsika õpetamine. Lisaks sellele juhib ta Armeenia pühapäevakooli Mashtots ja õpetab lastele armeenia keelt. Tema enda lapsed Tamara ja Mikael on varem laulnud Janna loodud ansamblis Dvin, mis mõned aastat tagasi võitis ETV korraldatud perepeo raames laulukonkursi. Mitmeid tragöödiaid üle elanud Armeenia rahvas on väga üksmeelne ja musikaalne. Neil on annet võõrkeelte õppimiseks ja nad osalevad aktiivselt ühiskonna elus. Armeenia pealinn Jerevan asub Ararati tasandikul. Armeenia on maailma tsivilisatsiooni üks vanimaid keskusi. Armeenia apostlik kirik on maailma vanim rahvuskirik ja üks vanimaid kristlike kogukondi. Armeenia kirjanduse juure tulatuvad 5. sajandi algusesse. Armeenia rahvapild Duduk kuulub UNESCO maailmapärandi nimistusse. Kõikjal, kus armeenlased kinnitavad kanda, ehitavad nad kiriku ja kooli. Üle maailma elab ligi 11 miljonit armeenlast, neist vaid 3 miljonit oma ajaloolisel kodumaal. Kogukonna hajutatuse põhjuseks on rängad tagakiusamised, sealhulgas 1915. aasta genotsiid, mille käigus armeenlasi hävitati süstemaatiliselt Türgi valitsuse poolt. Arvukuse poolest on armeenlased teisel kohal Liibanonis ja Abhaasias, kolmandal Gruusias, Süürias ja Jordaanias. Karine Jessica Kostla on noor lauljatar, Eesti Muusika- ja Teatriakadeemia vilistlane. Neiu sündis Soomes. Kui ta sai 7-aastaseks, kolis koos emaga Tallinnasse. Sellest ajast alates elab Karine Eestis ja peab ennast 100% eestlaseks. Karine idamaiste näojoonte saladuse saame teada veidi hiljem, aga praegu ootab ta kannatamatult tutvumist Armeenia kultuuriga ja veel ei aima, millised katsetused on teda ees ootamas. Omalt poolt valmistas Karine ette üllatuse Jannale ja loodab, et see meeldib talle. Ent alguseks otsustab ta uurida, mida tallinlased teavad Armeeniast. Mis teile tuleb ette, kui ma ütlen sellise sõna nagu Armeenia? Armeenia? Mis seostub te sinu jaoks Armeeniaga? Mis see on või kas sul tuleb midagi meelde? Ei tea, miks sõjavägi või? Ei ole. Olgu. Aga kui ma ütlen, et Armeenia on üks riik, kas sa siis ole kuulnud, et selline riik on olemas nagu Armeenia? Ei ole kuulnud. Ma mõtlesin algul, et ta teeb nalja. Ma arvan, et ta teab, kes on Kim Kardashian näiteks Armeenia juurtega. Мы знаем эту страну. Бывшая социалистическая республика Кавказская. Ереван столица. Я была даже когда-то там, и там был монастырь на скалах. Очень красиво было там. Это комик Геворкян, если он армянин. Я sure, met some few friends many years ago from Armenia. The rest of them were friendly. Тымуд инимесед. Aga mis on Armeenia? See rahvusköök kindlasti. Шашлык selline. Väga hea, kas te olete kunagi Armeenias käinud? Ei ole. Хотела бы туда поехать. Ну, просто нравится как страна и люди там очень позитивные. Православная страна с богатой историей, потерпевшая большую трагедию в своё время, когда был геноцид армянского народа, да, в начале века прошлого. Около миллиона, по-моему, человек было убито. А богатая культура, мне очень нравится. Наши актеры, вернее, ну, они начитались советскими актерами, в то время общие всего Советского Союза, да? Жигарханян, конечно, самый популярный композитор, Арно Бабаджанян. No, ma mäletan, jah, kursakaaslased olid meil kunagi ammu aega tagasi, olid erinevatest Nõukogude Liidu piirkondadest ja seal hulgas ka Armeeniast ja Gruusiast. Ja. Sealt Armeenia peale ei ole ammu mõelnud. Tere! Tere! Mina olen Karine. Mina olen Janna. Väga meeldiv tutvuda. Janna, mul on sulle üks kingitus ka. Aha. Täna kell 4 on siin samas minu selja taga olemas Nordeas lavastub Mamma Mia etendus. Mina pean minema sinna lavale, aga mul on sulle kingitus, et sa tuleksid mind täna vaatama. Ja meid kõiki seal. Suraita. Ma loodan, et sulle meeldib. Endalegi üllatuseks sattub Janna Vanemuise teatrisse Mamma Mia muusikali viimasele etendusele. See sündmus viib tema jaoks kokku armastatud Taaralinna ja muusika.
Tere, Seppo. Nii, tere. Minu kostüüm on siis siin. Mul on neid õige mitu tegelikult, aga esimene on siis, kuidas ma sinna saarele jõuan, tegevus toimub Greta saarel. Ja mina panen nüüd oma kostüümi selga ja kohtume Grimmis. Siin tehakse inimesi ilusaks. Mina olen vahepeal valmis saanud ja kell on nii palju saanud, et ma hakkame etendusega pihta. Ma usun, et Shanna on juba saalis, nii et ilusat teatrelamast kõigile, kes siis täna vaatamas on. Nii et ma lippan. Näeme pärast. Ja ma lubasin talle saart näidata. Pean laskma, mis oma pead uurida, sest oli nii armas ja ma ei saanud sinna midagi parata. Ja... Это было очень необычно, потому что она дала мне билеты эти пригласительные, говорит, а я буду на сцене. А я еще на четвертом ярусе и думаю, мне, значит, или бинокль надо было взять, или что-нибудь, чтобы ее, значит, разглядеть, где же она будет. И тут она прямо в первой сцене выходит на сцену, и я сразу, ну, она яркая и очень видная. И сразу выходит на сцену, и я в течение всего представления все время искала ее глазами. Конечно, это очень интересно, когда ты ждешь человека, которого ты знаешь на сцене. На самом деле я давно хотела попасть на это представление «Мама Мия», но не получалось. И я получила колоссальное удовольствие, и потом всем рассказывала, и дома, и ученикам рассказывала. Кстати, для меня было большой неожиданностью, 4 яруса, и все были не заполнены, и ни одного свободного места. И мне было приятно наблюдать, что люди приходили семьями. Just see appa muusika on see, mis köidab. Et nii palju, kui ma olen ise saanud tuttavatelt tagasisidet, siis kõik ütlevad, et nii äge on istuda saalis, et iga lugu, mida hakatakse laulma, sa tead, mis lugus on. Et muidu sa tead võibolla muusikali hitte, aga et tõesti need kõik lood ongi hitid. Et on selles mõttes väga lahe kogemus ja siis kuulda neid nüüd eesti keeles teist moodi. Ja lüblü presidendi Ablu. No siis na istonskom jazike. Еще английские субтитры. То есть, если что-то я не понимала там, я, значит, искала там, но наслаждалась музыкой я бы. Hästi sõbralik, hästi armas ja avatud. Kui ma sinna kohvikus jõudsin, pärast etendust oli toonud mulle lille kimpu, mis oli hästi armas temast. Tõesti me veetsin väga toredat aega, et mul on hea meel, et ma olen kellegi sellisega tuttavaks saanud. Shanna kutsub Karine Armeenia pühapäeva kooli mitte külalise, vaid õpilasena. Tere, Hamer. Ma ei mõta, et suur hüüde. Karina. Karine. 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 Istuge pala. Minu nimi on Gianna. Imanune Gianna. Imanune Gianna. Asa. Emi. Imanune Karine. Oh. Ja mul oleks teinud olla võib-olla lapsena rohkem samasuguseid mängukaaslase sama välimusega, siis ma ei oleks niivõrd välja paistnud teissugusena. Aga kuidas on, et mina olen laulja? Yes. Mina, jõgčujem. Jõgčujem. Ajo. Yes. Karine, proovin. Arutan. Ma mäletan, et number 5. Okei, okei. Oli hink. Hink. Mis mulle jäi silma, et tõesti palju oli sellist... Kui seal valmistati ette, et kui hakkab see keeletund, et näiteks oli vaja tuua toole juurde, siis alati olid poisid need, kes läksid toolid järele. Poisid tõid lisatoole. Kui oli vaja midagi tõsta, mingi madrats kuskil, alati kutsuti, alati läks poiss tegema.
juba väga maast madalast selline tugev siis kasvatus selle suunas, kuidas noh meesterahvas nagu teeb neid asju ära, et me jelgu jere chors hing. Me jelgu jere chors hing. Ja keel ise on väga ilus ja väga lahe keel hoopis teistmoodi. Ma oleks võib-olla eeldanud ise, et see on kuidagi... Tegelikult võib-olla ma isegi väga ei eeldanudki, võib-olla ma ei mõelnud, aga ta ei ole mitte... Võib-olla osad arvavad, et ta on kuidagi vene keelega sarnasem, et ei ole. Täiesti iseseisev hoopis teistsugune keel. Lare, lare, jeged saatan siin, lare. Armeenia keeles tere. Parev. Parev. Väiksed lapsed on ükskõik, mis rahvus on. Nad on ikkagi vahetumad, siiramad, otsekohesemad ja samamoodi ka elavamad. Et ma seda otseselt välja ei tooks, et kas nad otseselt nagu teistmoodi olid. Et lapsed on ikka sellised luslakad ja lõbusad ja suured inimesed võiks ka rohkem seda tüüpi olla. No. Karine, karmis, karmis, punane. Kapuit, kapuit, sinine. Sinine. Ja, tiranaguin, aprikos. Tiranaguin. Aprikos, ja. Ja, veel kort. Karmis, kapuit, tiranaguin. Se on Armenia lip verb, ja. В Тарту у меня даже была такая ситуация. Когда мне предложили преподавать на эстонском языке, я завучу сказала, ну для меня очень страшно, и вы же понимаете, что я так не владею свободно, как же я пойду в эстонские группы преподавать физику на эстонском. Она совершенно спокойно сказала, что ваш плюс, и это что подкупает, что вы заходите в класс и говорите, что мой родной язык не русский, а армянский. И начинаете рассказывать это Амину Кодума. И вы представляете, я приходила каждый раз в эстонскую группу, включала проектор и показывала Армению. И так, наверное, у меня, не знаю, сколько там групп было, 18 или сколько, и я все время показывала все эти красоты, рассказывала, все это на эстонском языке, да. И потом говорила им, что а теперь мы будем вместе, я буду вам помогать познавать физику, а вы меня будете учить эстонскому. То есть, если я ошибаюсь, вы меня учите и исправляете. И у нас было все очень так корректно и замечательно. Но однажды меня все-таки один парень спросил, когда посмотрел всю природу и все это, маленький такой это, клип, он меня спрашивает, а что вы здесь вообще делаете? То здесь холодно и так далее. Ну что вы здесь делаете? Nagu see play-nup vajutati, et see muusikaks mäng, see läks kohe. Mitte sellest, et tõesti ma seisan ja siis kui laul hakkab, aga kohe läks nagu muusikasse kaasa ja kohe siis liikumised. Ja selline, ei väga vahva ja tundus, et neile väga meeldib esineda selle Eesti tore. Kes sirume meile kiire? Kes sirume meile kiire? Meeldib. Väga ilus, juba meeldib. Которые живут вне своей исторической родины, допустим, да, где-то, через них же люди коренной национальности узнают, да, других. И поэтому на них я всегда ребятам в школе тоже говорю, на вас очень большая ответственность. Через вас узнают, поэтому как вы представляете свою культуру, как вы яркий представитель своей национальности, так, соответственно, и думают обо всех. И поэтому, вот, когда сейчас нас очень много приглашают в садики, детские садики, в школы и так далее, знакомить с культурой, мы всегда с большим удовольствием идем, потому что, когда ты знаком, ты знаешь, тогда ну, тебе легче. Nii poisid ja tüdrukud, nii palju kui mul nendega nüüd kokku puudet on olnud,
hästi sellised uhkad ja minu arust nendes on selles heas mõttes just see uhkus nagu oma rahvuse üle või selline eneseteadlikkus on äkki õigem sõna. Ja see on väga lahe, ma väga austan seda ja seda on nagu hästi tore näha, et seda on niimoodi maast madalast ja isegi kuigi võib-olla eelnevalt kirjeldatu, no, et neil on nagu, ongi, et nagu mehed ja naised on väga naiselikud ja ilusad naisterahvad, aga sellegi poolest nad on sellised, noh, kuidas ma ütlen, kõik on ikkagi sellised nagu teadlikult juhadi, kui vaja siis rusika lauale, kui oli mulle vähemalt nagu tundub sellised ja hästi soojad ja sõbralikud, hästi avatud. Karine päev Armeenia pühapäeva koolis lõpeb laulutunniga. Ta peab selgeks saama vana Armeenia laulu ja olema valmis selle esitamiseks publiku ees. Lauluõpetajaks osutub tema vana tuttav, üks Dvini ansambli solistidest Stefania. See on siis mägedest lugu. Sarer, Sarer Jan, nagu mäed. Tardin, Tarman Anum. Tardin, Tarman Anum. Perfect. Apres. Apres supleja. See mulle ei meelda. Nii. Hing. Võib-olla keeruline on see, et kui sa ei valda keelt, sa tead, millest see lugu üldjoontes räägib. Aga sa ei tea sõna sõnalt ja sellisel juhul sa pead teksti. Mina õppisin nagu kõla järgi teksti pähe, et ma ju ei teanud täpselt, mida mingi sõna tähendab. Et see teeb võib-olla keerukamaks ja siis teine asi, mis mulle lihtsalt juba rahvusest tulenevalt Eesti muusikal ei ole niivõrd omane sellised melissimid ja kaunistused, mida siis Armeenia rahvamuusikas on. Et selleks peab see materjal olema nagu selgem ja sa pead tundma ennast vabamalt, et ma olen päris kindel, et ma pigem või õigemini ma teangi, et ma õppisin sinna mingid kohad ära, kuidas teha, aga kui noh, Stefania mulle seda ette lauli, siis tema just ütleski, et ära lähtu ainult noodist, hästi palju on improvisatsioonilisi kohti. Need kohad. Ja see, toh, mulle tundub, et neil ongi see nagu ema piimaga kaasa antud. Et see on neile nagu loomulik viis, et kui meie rohkem laulame, noh, oodid ära. Esialgse plaani järgi pidi Karine esitama Armeenia helilooja Komitase laulu koos pühapäevakooli lastega kontserdil Kaukaasia rütmid, ent selgub, et ta on hõivatud. Samale päeval on lauljatare kavandatud üks erakontsert. Peame käigu pealt plaani muutma. Me oleme siin Viimsi metsas ja meie lähme istutama nüüd uusi puid, et seda metsa meil ikka jaguks. Nii et lähme siis vaatama, kuidas üks puu istutamine käib. Siis staliti Estonski Respubliki puid pasažen 21 miljon derevi. I sivõnni me tože paprobujem pasadit derevi. Noh, siin saame oma vao. Oma vao. Почему-то так получается, что именно в Эстонии я все делаю впервые, все, что связано с землей. Kas sa oled kunagi varem puid istutanud? Ei. Ei ole, minaga mitte. Ei ole. Ei ole. Ülen küll ühe korra. Kunagi koolis oleme ka teinud. No mina ka koolis. Потрясающая идея. Я наблюдала там семьями, с маленькими детьми, с собачками. В общем, это такое событие для детей, для взрослых. Это же все остается. Эти эмоции, которые семья вместе, да, вот сажают елки. Tegime Джаннага kahe peale minu meelest 12 kuni 15 istikut äkki. Homme ema de päev. Armenia keeles ema, mai riik. Kuidas? Mai riik. Mai riik. Mai riik. Mai riik. Hästi palju selliseid nagu teistsuguseid häälikud, mis moodustuvad kuidagi sul siin kõris häälepaldas teistmoodi ja siis sellised asju, mida ma varem olin tähele pannud võib-olla ainult flaami keeles. Kuigi seal on muidugi jälle teistmoodi see kõik, aga see oli minuks hästi üllatav, hoopis teistmoodi ja seda oli hästi raske kätte saada, et sõnu korrata ma siia mõene ei ole selles nüüd pädev. Saame teid siis laulma.
Tere, ma räägin ainult eesti keeles ja otsin ma alaga varju poruski ja panin maju. Aga lugu on armeenia keeles, ma loodan, et ma saan hakkama. Pest называется Hovarek. Это армянского композитора Комитаса. Hovarek, и там в песне как раз будет рассказано о природе, о горах. И вообще очень такая трогательная, печальная песня, но раскрывает все красоты природы. Армении. Да, Армении, но природа везде в первозданном своем виде красива. Hovarek zarer can hovarek imdar nim can hovarek sarerom cenarum imdar nim darma Ну, если я начну говорить, что я почувствовала, то я прослезюсь, прочувствовать, потому что там она действительно, я прослезилась, когда она исполняла, потому что она тоже на таком надрыве немножко исполняла. Я не знаю, потому что я не присутствовала, когда Стефания ее обучала, но я вот предупреждала, что я прослезюсь. Да, и может быть, она, конечно, ей передала эти чувства и так далее, эмоции, но она очень, да, исполнила очень проникновенно. See oli hästi põnev, kuna mina teadsin ainult, et kummikud jalga ja me lähme metsa ja siis, kui ma kohale jõudsin, siis aru, et me oleme keset lagedat raiet, keset metsa ja siis selgus, et me hakkame nüüd puid istutama ja Väga lahe ettevõtmine, et sellel kevadel siis istutatakse 21 miljonit uut puud Eestisse, nagu ma teada sain. Ja sellel samal päeval siis istutati 1700. Ja kõige lahedam selle asja juures on see, et siis kui me olime need puud juba ära istutanud, siis mul tuli meelde, et muusikaülikoolis õppides mulle tundus alati see, et me printisime alati hästi palju noote, meil oli nüüd vaja klaverisaatjatele ja endale ja vahel mõne analüüsi juurde ja siis ma alati mõtlesin, et kui ma olen nüüd need 5 aastat siin ülikoolis ära õppinud, siis ma olen paberit nii palju kulutanud, et ma pean minema istutama mõne uue puu veel parem kui 2 ja veel rohkem. Ja siis ma sain aru, et ma olingi midagi selle heaks teinud ja ma olin oma lubaduse täitnud selle üle hästi hea meel. Et mitte ainult ei printinud 5 aastat jutti, aga nüüd pärast kooli lõpetamist läksin istutasin mõne uuega. Pärast metsaüritust meenub Jannale, et täna on laupäev, seega on avatud ka Püha Gregoriuse valgustaja kirik, Eesti armeenlaste pühapaik. Kiriku õues Tallinna südalinnas paberi trammipeatuse juures paikneb ristikujutisega kivi sammas. See on hatškar, mis tähistab armeenlaste kohalolekut. Eestis on selliseid sambaid tervelt 3, lisaks Tallinnale veel Tartus ja Haapsalus. Üle maailma leidub neid aga tuhandeid. Ma ei ole sinna kunagi sisse läinud, sest ma ei ole isegi teadnud, et sinna saab sisse minna. Kui sa mulle ka mainisid, et küllab sa oled sealt läbi käinud, ma olen käinud mitmeid kordi ja just nimelt sealt samalt niimoodi lõiganud seda nurka sealt. No Armeenia, et pärve gasudarstv, kõrge hristianstv põle prinnite ka gasudarstvine religia. Alates sellega, et altaril, kuidas seal oli pilt, oli jumalemast pojaga. See maalitud pilt, seal ei olnud kuju, seal ei olnud Kristuse kuju. Seintel olid siis maalid, ei olnud kuskil üldse kus juures selliseid kujukesi. Seejärel kutsume Janna ja Karine keha kinnitama Tallinna sadamas asuvasse restorani Papa Joe. Selle on asutanud liibanonlane, muide kristlane, nagu ka Karine lihane isa. Kui ma keegi küsib, et kes ma olen, siis ma ikkagi ütlen, et ma olen eestlane, aga minu taust on võib-olla selles mõttes natukene keerulisem, et ma olen sündinud Helsingis, mu ema töötas toona seal. Ja 7-päevasena kolisin ma Eestisse ja minu bioloogiline isa on siis küll Ameerikas kasvanud, aga Liibanoni juurtega, siis Liibanoni prantsuse koloniseeritud osast kristlasest liibanolele. Ja sealt tuleb siis mulle võib-olla kõige rohkem see, mida ma peeglist näen. Ega ma väga palju rohkem Liibanonist ei tea, kui vaatepilti peeglist ja seda, et ma hummust armastan. Aga minu ise oma isaks pean ma siis üldse oma ema abikaasat, kes on mind ka oma nimele võtnud, kes on šotlane.
Nii et lugu on omamoodi kirju tegelikult, aga ma ennast pean pigem õigemini peangi ennast 100% eestlaseks ikkagi. Kunagi nimetati Liibanoni Idamaa Šveitsiks, kuid Lähis-Idale iseloomulike sõjakonfliktide ja kodusõdade tõttu on riigi hea käekäik jäänud minevikku. Samas pole selles siiski midagi uut, sest sõja- ja rahuaastad on sealmail vaheldunud juba aastatuhandeid. Osa praegusest Liibanoni territooriumist kuulus Kiliikiale, iidsele Armeenia kuningriigile. Все армяне, да, сохраняют свои традиции, но ливанские армяне, они всегда очень такие особенные. Arvukuse poolest on armeenlased teine rahvusrühm Liibanonis. Armeenlased on esindatud ka riigi parlamendis. Независимо от того, где проживают армяне, в каком бы государстве они ни жили, они сохраняют свои культурные традиции, они сохраняют свой язык, но при этом они интегрируются таким образом, что они свободно владеют языком той страны, в которой они проживают. Я люблю путешествовать, много путешествую, и когда оказываюсь где-то за пределами Армении, в доме, где проживают армяне, я чувствую себя как это в маленькой Армении. То есть, где бы он ни жил, армянин, он создает вокруг себя маленькую Армению. Ma läheks Armeeniasse, seal on suvel 40 kraadi ja sügiseks valmivad viinamarjad ja maitsvad pirnid ja kõik. Ja ma tundsin väga huvi sellepärast, ma olen just mõelnud, et kui suvi tuleb ikka jahedama poolsem, siis nädalaks võiks ju kuskil päikse all korraks D-vitamiini varju otsida, et miks mitte siis Armeenias. Muide YouTube'is miljardeid kordi vaadatud kultusbändi System of a Down liider Serge Tankian on pärit Beirutist. Ka kõik tema bändiliikmed on armeenlased. Eelkõige USA's suurt populaarsust omav Serge räägib ja laulab armeenia keeles oma rahva elust ja valust. Seda ma tõesti ei teandud enne, et Liibanon on selline riik, kus on üks kõige suuremaid armeenia kogukondi ja see selline ühisosa, et ütleme niimoodi, et ma varem ei teandud, et mul on mõni ühisosa või selline lähedus võiks olla nagu armeeniaga. Tegelikult see on juba selline päris lähedane kontakt, kuigi mul ei ole ka Liibanoniga suur kontakti, aga siiski, kui ma seda niimoodi mõtlen. Muide, kui süvenenult vaadelda selle kaasaja rokkari näojooni, võib märgata tema hämmastavat sarnasust armeenia muusika isa Komitassiga. Preestri ja heliloojaga, kelle laulu kandis kesk Eesti metsi ette 100% Eesti neiu, Liibanoni juurtega Karine.